E episodio aki di Ruta p'e Final 2026 ta presenta pa Caribbean Mercantile Bank, unda bo por ricibi e miho interesnan den fiansa, seguro y mas. Ban p'e! Bon bini na Ruta p'e Final 2026. Despues di a caba nos shete episodionan di preview e gruponan, ciudadnan y e reglanan nobo na Mundial 2026, Awor ta toca turno pa analisa e partidonan cu a tuma lugar ayera y e partidonan nos dilanti. Tur weekend ta mescos. Calor y un piscina mucho chikito pa nos tur. Pero imagina bo mes un lugar unda tur hende por disfruta hunto, hari y traha recuerdonan nobo. Subi iamigo dot com y scoge bo plan. Huntu nos por logra mas. Bosnan ta kòrda e chicken nuggets di Taco Bell ku bos a fall in love kuné aña pasá? Awèl surprise surprise, e t'ei bèk! Crispy chicken nuggets di Taco Bell ku Diablo Ranch sauce, Bell sauce òf jalapeño honey mustard sauce ta available pa tempu limitá. Five-piece nuggets òf ten-piece nuggets pa satisfasé bo taste buds. Crispy Chicken Nuggets, obtenibel na Taco Bell Sasaki, Taco Bell Santa Cruz, Oranjestad y Palm Beach. Taco Bell, live mas. Citgo Guayaca, bo stashon pa fuel bo auto, bus, truck, motorcycle, boto, generator y cualkier otro vehiculo. Tambe Citgo Guayaca ta bo stashon pa e mihor calidad di productonan pa e Kuido di e motor di bo vehíkulo i pa tur esnan 60 plus tin 20% di deskuento ariba e baterianan AC Delco, Mack i Zahe. Citgo Wayaca. Bon bini bek na Ruta p'e Final 2026. Nos a drenta bo e partidonan eliminatorio. I e tayernan ta lo siguiente, Sur Afrika kontra Canada, Brasil kontra Hapon, Alemania kontra Paraguay, Hulanda kontra Moroko, Kosta Marfil kontra Norwega, Fransia kontra Suesia, Mexico kontra Ecuador, Inglatera kontra Repúblika Demókrata di Kongo, Bélgika kontra Senegal i USA kontra Bosnia i Herzegovina. Ayer a tuma lugá e promé entre Canada i Sur Afrika. Sur Afrika a kuminsá e partido aki den un kuatro dos tres unu, ku un plan táktiko di simplemente sinta i warda. Tau ta parse manera nan tabata hungando pa pinalti di ora ku e partido a kuminsá. Canada a kuminsá den nan kuatro kuatro dos, ku dos kambio den nan selekshon. Oluwaseyi a hunga den atake na lugá di Kyle Larin i Bombito a hunga den defensa sentral na lugá di De Fougerolles. I honestamente e prome mitá a wòrdu definí pa táktikonan ku a purba di stòp e otro ekipo di hunga. Tabatin intervenshonnan di var na ámbos banda ku a interumpí e fluho di wega promé ku por a haña un gol. Den di 45 minüt promé ku mitá, Canada a pèrdè un oportunidat di oro. E poderoso kabesaso di Moise Bombito a wòrdu pará riba liña pa Aubrey Modiba, nèt promé ku Ronwen Williams mester a para un tiro di serka di Tajon Buchanan. Den di 64 minuut, atrobe Sur Afrika tau di un heroe ariba liña di gol. Oluwaseyi di Canada a dal un tiro feroz ku a wordo desviá pa portero Williams i a bai direkshon di e nèt bashí. Ke bala den aire bayendo den e nèt bashí, un bosaki a hasi un salbashon espektakular i desesperá pa manda e bala ariba di palo pa salba Bafana Bafana. Den di 75 minuut al fin nos a wak e debut di Alphonso Davies na Mundial 2026, Canada su superestrea. I aunke su toke tabata un poko pisa despues di tanto tempo sin hunga, el a inyecta ritmo i velosidat riba e ala robes. I e partido aki tabata mester un poko animo paso Sur Afrika su táctico tabata pa simplemente stop Canada di hunga. Esaki tambe por a wordo ilustra den e statisticanan ku portero Ronwen Williams kibrando un rèkòrt ku ta pará desde 1966 pa e mas pasenan kompletá pa un portero ku 77 durante un partido. Esaki a kibra rèkòrt di Manuel Neuer ku a pasa e bala 51 biaha komo portero den e partido di Alemania kontra Hapon na Mundial 2022. I kos tabata parse manera nan ta bayendo den e direkshon ku Sur Afrika tabata kier pa nan bai, asina pa e partido bai tempu èkstra i pinalti. Pero den di 90 minuut plus 2 e lock por fin na e gol di Sur Afrika a wordo habri. Un cruzamento cu a wordo saca for di e area penal a cay net perfectamente pa mediocampista Stefan Eustáquio cu ta controla e bala halto cu su pecho, tokele y manda un tremendo tiro den e skina bou ropes. Shaffelburg. Da ist er, der Mann mit seinem Mullet. Und jetzt Eustáquio! Eustáquio! Y asina Canada ta gana 1-0 y ta pasa p'e prome ronda di 16 den nan historia. Canada ta caba e partido aki cu un total di 12 tiro, shete di nan ariba gol di Sur Africa, mientras cu Sur Africa a solamente tira un biaha riba gol di Canada. Nos ta basa pa un entrevista cu e anotador y capitan di e seleccion di Canada p'e partido aki, Stephen Eustáquio. Yeah, I feel happy, but at the same time I'm very calm. I think we, we performed well. There was a couple of moments that, you know, uh, uh South Africa had the ball. They were creating us a lot of problems, but uh, I think on set pieces, on, on transition, we were we were getting there, uh, and we never stopped believing. And I think the, the goal is is really something that we deserved at the end of the game. Yeah, talk me through your wonderful strike. Yeah, yeah, no, I, I had a good touch, um, and then I, I say every time to these guys, when we shoot, we have to give everything we have, uh, like like our life depends on it. And I think that's what I did. Uh, I felt that everybody shot that, that ball with me, so I'm very happy that it went to the back of the net. This is a moment of history for Canada. Just put into words how significant this is in the history books. Yeah, I think uh, we're the first to, to ever do it. Um, at the same time, I think uh, the team inside is very calm. Uh, uh, we, we try to, to make uh, Morocco and Netherlands, you know, see our game and, and feel that if they go through, they're gonna get a, the hardest team that that they're gonna face uh, in this World Cup. Um, and I think we did a very good job. So yeah, it's gonna be an amazing game next week. Djis aki rato nos ta bek despues di nos break comercial, pero prome kesey un pregunta di trivia. Cuanto diferente nacion a gana e mundial? Un extra punto p'e persona cu bo nombra tur di nan. Mario Sport Shop, bo mundo di deporte. E único y auténtico sport shop aki na Aruba cu surtido grandi y varia di tur artículo di deporte. Mundial ta kinan. Pasa busca bo shirt of jersey di bo team preferi y drenta veld ki miho zapatonan di futbol di marca Nike y Puma. Nos ta spera bo na Wilhelminastraat 51, habri di djaluna pa djasabra di nuebe or di mainta pa seis or di atardi. Yama nos na 583 7105. Mario Sport Shop, bo mundu di deporte. Copa Mundial a yega! Y awor bo por score for fun! Download bo app di FunMiles y cuminsa colecta bo stempel digital. Haci compras na Lee Sons, Kooyman, Paradera of Curacabay Gas Station, Citgo Palm Beach of Toyota y ricibi bo stempel digital cu cada compra di 25 florin. Colecta un total di ocho stampia pa completa bo cashi digital, asina gana premionan instantaneo manera FunMiles vouchers y descuento. Esey no ta tur cos! Cada karchi fuliená ta bo chèns pa gana un Toyota Agya 2026! Hunto ku un aña di seguro kompletamente gratis di Enya i seishen florin na gasolin. Tambe lo tin premionan grandi manera un sèt di Porsche Kooiman i 25,000 Fun Miles. No pèrdè bo chèns! Kuminsá skor awe mes! Pa mas informashon bishitá www.funmiles.com. Kampaña ta válido te ku 19 di yüli. E ta gol of e ta gol? Segun mi e ta gol. Ban dja ku var. Ok, pero ora ku ta trata di bo bista, e desishon mester ta kla i sin duda. Optica Leslie ta kontrolá bo bista, ofresé monturanan i glasnan di kalidat, bril di solo ku i sin oumento i diferente tipo di contact lens. Var ta konfirmá ku e desishon ta korekto. Asina mes, wak kada pase, gol òf salbashon ku perfekshon. Óptica Leslie na Lloyd G. Smith Boulevard 124 òf yama nos na telefon 582 0844. Gosa di bo weganan di Mundial ku Óptica Leslie. Purba bo tambe e trend nobo di momento, Kombucha di Granny Matis. Nan ta refrescante y e sabor ta unico, produci y embotella den forma artesanal aki na Aruba mes. Kombucha di Granny Matty's ta rico na probiotico, cual ta bacterianan amigabel cu ta yuda bo mantene bo stoma bon di salud. Nan ta contene antioxidantenan bioactivo cu ta aumenta cu e fermentacion y ta combati radicalnan liber dañino. Tambe e ta bon pa bo higra, pa motibu di su propiedadnan cu ta yuda purifica. Kombucha ta un bebida alternativa no alcoholico debí na su grado minimo bou di 0,5%, di sabornan manera berries, hibiscus, apple cinnamon, ginger lemon, ginger cayenne y e original di te preto of sencha matcha. Bo por haya e kombuchanan di Granny Matty's den supermercadonan Makro San Nicolas, C-Mart, Ling and Sons, Do It Center y den cafés. Pa mas informacion bishita e website mattisdrinks.com. E contesta na nos pregunta di trivia, Cuanto nacion a gana mundial? E contesta corecto ta 8 y un extra punto si por a nombra tur di nan. Brasil, Alemania, Italia, Argentina, Francia, Uruguay, Inglatera y Spaña. Awo ta toca turno pa nos preview e tres partidonan di awe. Brasil contra Japon. Brasil a yega akinan ganando Escocia tres sero den e fase di grupo, caminda Vinicius Junior a destaca cu cuatro gol caba den e torneo den e fase di grupo. Japon a prepara firmemente pa loke ta considera e partido mas grandi den nan historia na Mundial. Durante e partido contra Escocia, Neymar a logra hunga un total di diescuatro minuut, pa participa den su di cuatro Mundial. Leyenda Ronaldo El Fenomeno Nazario a sali na su fabor bisando cu Neymar tin e oportunidad di cera boca di su criticonan pasobra e ta un hungador decisivo. Pues kico nos por spera? Brasil ta drenta como un favorito, pero Japon ta un ekipo sumamente organisa. Y compara cu Brasil, nan no tin nada di perde, nan no tin e mesun hopi presion cu Brasil tini. E Seleção ta e favorito pa avansá, sin duda, pero e stadístikanan ta duna Brasil solamente un 6.7% chèns pa gana e Mundial. E partido aki di Brasil kontra Hapon ta pa un or di mèrdia. Pa kuater i mei, Alemania lo enfrentá Paraguay. Kon nan a yega kinan? Alemania a kuminsá fuerte ganando Kòrsou shete unu, pero despues a trompiká un poko. Kontra Kosta Marfil nan no tabatin e fásil i mester a hasi un comeback pa gana. Kontra Ecuador nan a trompiká atrobe, e biaha aki pèrdiendo e último partido den e fase di grupo. Paraguay a hasi un bon trabou logrando di pasa p'e fase eliminatorio despues di no a kualifiká pa e último tres mundialnan. Nan a klasifiká danki na un viktoria krusial kontra Turkia, esaki ounke ku nan a wòrdu derotá formalmente kontra Merka. Alemania tin dos dies ku ta krea hopi oportunidat. Florian Wirtz a krea hopi chèns kaba na Mundial 2026 i Jamal Musiala ta den e tòp 5% pa tokenan den e área penal, ounke ku su Mundial no ta dje great ei, bisa bèrdat. I despues di un leshon serio na defensa sentral Nico Schlotterbeck ku ta ponele pèrdè resto di Mundial, Alemania ta forsá di hunga Antonio Rudiger ku no tabatin un tremendo temporada pa Real Madrid. Pa Paraguay nan ta bai ta sin un di nan mihor hungadornan Diego Gomez p'e partido aki. Kiko nos por pronostica p'e partido aki? Paraguay probablemente lo defende hopi dip y purba di hunga di contra atake, mesun cos cu nan a haci contra Turkia, caminda nan tabatin apenas 22% posicion di e bala, sperando ariba e contra atake di Miguel Almiron, kende a regresa despues di a wordo suspendi p'e partido anterior. Alemania ta e favorito sin duda. Paraguay tin simplemente suerte cu nan a yega asina leu. Hulanda contra Morocco, e partido aki lo ta nuebe or di anochi. Con nan a yega kinan? Hulanda klasifiká na e promé lugá liderando Grupo F, despues di a gana Tunisia. Maroko a keda na di dos lugá den Grupo C, serando e fase ku un viktoria kontra Haiti kuatro dos. Entrenador di e selekshon hulandes Ronald Koeman a deklará ku e ta un lástima ku e dos ekiponan aki lo enfrentá otro asina trempan den e rònda di 32. I e entrenador tin rason. Moroko ta sinta na di shete lugá den e FIFA rankings miéntras ku Hulanda ta nan tras na di ocho lugá. Maroko ta bira solamente e di tres nashon afrikano ku a logra yega e fase di eliminashon den dos mundial konsekutivo, saki despues ku nan a keda na di kuatro lugá na Mundial 2022. I honestamente e ekipo aki ta mihó ku e ekipo na 2022. E ta hopi mas yòn tambe pa kolmo. Pues kiko nos por spera di e partido aki? Mi pronóstiko ta ku e partido aki ta bai ta intenso i ku kambionan táktiko durante e partido. Un kos pa tene bista riba dje ta ku. Ounke ku Hulanda ta hunga ku tres defensa sentral lagando henter e ala rèks pa Denzel Dumfries kore riba abou, nan a pèrmití gol den tur tres di nan partidonan te ku awó. Shete partido konsekutivo Hulanda pèrmití gol den kontra. Pero e echo ku nan ta asina serka den e FIFA rankings ta wòrdu mustrá tambe den nan atakantenan, Brian Brobbey tin tres gol i Ismael Saibari tin tres gol. Kuatro hungador total di e selekshon di Maroko tin konekshonnan fuerte ku Hulanda. Sofyan Amrabat, Noussair Mazraoui i Anas Salah-Adin tur tres a nase na Hulanda, miéntras Ismael Saibari a nase na Spaña pero a lanta henter su bida na Hulanda. Den e partidonan eliminatorio mañan, Costa Marfil lo enfrentá Noruega pa un or di atardi, pa sinku or Francia lo enfrentá Suecia i Mexico lo enfrentá Ecuador pa nuebe or di anochi. Un gradisimentu speshal na nos partnernan Caribbean Mercantile Bank, Taco Bell, Citgo Wayaca, Mario's Sport Shop, Ling and Sons Food Market, Optica Leslie i Granny Matty's Drinks. Esei ta trese nos na final di e episodio di awe pa Ruta p'e Final 2026. Danki pa join nos riba e episodio aki di e evento deportivo mas grandi di 2026. Nos tin hopi futbòl ainda nos dilanti ku mas episodio plania pa hiba bo for di e seremonianan di apertura te na final. Zorg pa bo no pèrdè niun episodio dor di aboná na Hits 100 FM ariba bo podcast app preferí, skucha nos ariba frekuensia 100.9 òf kanal 443 riba kabel i sigui nos ariba Facebook. Un danki speshal na nos partner prinsipal Caribbean Mercantile Bank, ku ta yuda hasi e show aki posibel. Kòrda apliká pa bo préstamo, hipotek, seguro i mas ku CMB. Huntu nos por logra mas. Mi nòmber ta Kevin Cruz i te e próksimo episodio. Tur weekend ta mescos. Calor y un piscina mucho chikito pa nos tur. Pero imagina bo mes un lugar unda tur hende por disfruta hunto, hari y traha recuerdonan nobo. Subi iamigo dot com y scoge bo plan. Hunto nos por logra mas.